Que la fête commence. Édouard, je suis tellement fière de vous. Un sentiment de liberté parcourt mes veines. Que m'arrive-t-il? Oh, divine folie, es-tu la partenaire du silence? J'ai une envie soudaine d'aller brûler des sorcières, de voir leur corps dévoré par les flammes. Ah, mon maître. Ah, mon maître. L'heure est aux aveux. Je vous aime. Dominez-moi, s'il vous plaît. Je suis votre plus fidèle serviteur. Servez-vous de mon corps comme un cheval. Le plaisir des corps ne m'intéresse plus. Oh non, pitié, maître. Je vous en supplie. Je voulais que vous le chérissiez, comme un petit chaton. Ne l'entendez-vous pas? Miaou, miaou. J'aurais dû te nommer Bouffon. Oui. Oui, je suis jaloux de Joshua. Un jour, je vous apporterai sa tête sur un plateau d'argent. Tu n'en seras jamais capable. Tu es faible. Arrêtez, cette humiliation m'excite. Ah, laisse-moi donc. Je dois rire tout seul. D'accord. De toute façon, j'avais rendez-vous avec ma solitude. Ciao.
sortir. Well. Ok, je les ai enfermés dans la cave de Jean-Baptiste. Ah, ça va pas les retenir très longtemps, mais c'est déjà ça. Eh, attends une minute. Comment ça se fait que t'es pas totalement taré, toi? Moi, je suis un cyborg. Et toi? Oh, eh bien, j'imagine qu'être moi a ses avantages. Non, plus sérieusement. Est-ce que Charlie a craché des informations qui pourraient nous être utiles? Non, pas vraiment. Bon. Réfléchissons comme deux êtres intelligents. Je pense qu'on peut le faire. Silver, contrairement aux pâtes à la sauce tomate, nous avons un cerveau. Allez, accouche. Ok, très bien. D'après ce que m'a dit Eva, l'esprit, enfin je pense que c'est ça, mais l'esprit qui contamine en ce moment les habitants du Lien du Paradoxe serait le même qui prend parfois possession de moi, tu vois de quoi je parle. Quoi, tu veux dire le taré là avec l'œil chelou? Exactement, Nido, mi amigo. Tu vois, parfois, je l'entends murmurer ses plans maléfiques durant mes transes. Et, si mes souvenirs sont exacts, il aurait pénétré le corps du chef des anges de la justice. Je connais ces mecs là, ils sont dangereux, hein. Ouais, probablement, très certainement même. C'est pourquoi on va fouiller chaque coin de Paradoxe Zéro jusqu'à en choper un, plaquer contre un mur et l'interroger en mode good cop bad cop, non? Hein? Non? Ouais, dis quoi? Ouais, vas-y. Yes! Je sens pas la motivation, mec. Qu'est-ce qui se passe? C'est de ma faute si ta fille s'est fait contaminer par Charlie. Mec, ça va s'arranger, d'accord? Silver Gentleman? T'inquiète pas, elle redeviendra normale comme avant. Enfin non, pas totalement normale parce que c'est la digne fille de son père, tu vois. Ouais, et après, je l'épouserai. Ah, tu sais, le mariage, c'est... Attends. Quoi? Silver? Non. Dans les limbes du paradoxe, la folie s'est emparée des âmes. Me voici une nouvelle fois, spectatrice des horreurs sans pouvoir rejoindre la scène. Who do we have here? If it isn't the prodigal daughter of Joshua Parker. You got a pretty face, but you're so tiny. Oh, you're just like a little kitten. Nazette, mais il semblerait que tu sois Eva. Je te préviens, l'anglais et moi, ça fait 69. Is that supposed to be funny? I guess it's true what they say. The apple doesn't fall far from the tree. Non mais attends, meuf. Tu te prends pour qui? T'en as pas marre de parler tout le temps anglais? Tu peux pas parler français comme tout le monde? I don't want to speak your language. Mais pourtant il y a plein de mots trop cool en français. Regarde, saperlipopette, péripatéticienne, Speak English! croissant, chocolatine, baguette de pain, escargot. Do you dare challenge me? Un petit peu. Tu veux que je te réconforte? Il paraît que je suis plutôt douée à ça. Viens mouiller ma petite fleur. I'd rather kiss a pig than you. Ça peut toujours s'arranger après tout. On est dans les limbes du paradoxe. You're right. You are like a little
Maître, pourquoi ne m'aimez-vous pas? Est-ce que je dois vraiment le dire? Bon, allez, ça peut être amusant. Je te considère comme un animal. Un rat. Que j'ai pris de pitié et que je nourris de mes miettes. Et chaque fois que tu sors de ton trou, je suis pris de dégoût. Vous devenez comme ceux que vous combattiez. Les tortionnaires qui se sont moqués de vous, qui se sont moqués de nous. Nous étions censés être les marginaux. Nous étions censés prendre notre revanche. Avez-vous oublié votre lutte? Oh, Axel. J'ai dépassé toutes ces futilités humaines. Il y a tellement plus au-delà de l'existence. Nos corps, nos esprits, les vies que nous menons. Tout ça est absolument futile. La méchanceté dont je fais preuve envers toi est le reflet de l'horreur qui réside dans l'humanité. Je ne comprends pas. Montrez-moi la voie. J'ai besoin de soldats, pas d'adolescents. Si tu veux continuer cette guerre avec moi, tu dois évoluer. Non. Je ne peux pas me battre contre vous. Alors tu mourras, Non. Pitié. comme d'habitude. Je me demande ce qui m'empêche de te trancher la tête. Allez, va. Merci. Peu importe les tortures physiques que je t'inflige, ce que tu ressens à l'intérieur est bien pire. Je suis désolé pour ce qui est arrivé à ta petite amie. C'était une innocente. La mort est injuste. N'est-ce pas là étrange que toute la population des limbes du paradoxe soit devenue folle et que nous soyons tous deux immunisés? Quel dommage. Ça aurait été un moyen de fuir notre souffrance. Mais hélas, on est coincé avec. Je te laisse seule avec tes démons, Eve. Bonne chance. Bonjour, petit réceptacle. Comment vas-tu? Laisse-moi. Ah, ta souffrance est tellement belle, ce serait dommage de ne pas en profiter. Puis après tout, ce n'est pas moi qui pars. Quoi? Oh, il ne nous reste plus beaucoup de temps toutes les deux. Ou devrais-je dire toutes les.
Alicia? C'est vraiment toi? Eve, pourquoi tu ne m'as pas sauvée? Je croyais que tu m'aimais. Je t'aime, Alicia. Je te jure que je t'aime. Alors pourquoi tu es vivante et je suis morte? Pourquoi est-ce que tu as le droit d'être et pas moi? Si je ne t'avais pas rencontré, je serais encore vivante. Why are we fighting? We're possessed by the same spirit. It doesn't make any sense. Mais parce qu'on est tarés. Good point, kid. Tu penses qu'ils vont nous tuer? No! They're the good guys! Et nous, on est quoi? Oh, we're just crazy people living in a crazy world. Come on, kid. Help me break this door down. Ok. Maître. Morgane! Mon seul ami. Mon beau marginal et romantique des temps modernes. Tu es la plus belle des créatures, tu le sais? Pourquoi le monde n'est-il pas à ton image? J'imagine qu'être le frère jumeau de Joshua a ses avantages. Tu es tellement beau. Tu le sais? Ton corps, Morgane. Te souviens-tu de cette nuit passée ensemble? N'était-ce pas agréable? Si. Beaucoup. Je ne puis revivre ça. Mon esprit ne me le permet plus. Je suis désolé. Pourquoi fais-tu cette tête? Parce que j'étais pas là pour vous. Vous aviez besoin de moi et j'étais pas là. Que puis-je faire pour t'aider? J'aimerais... Non. J'ai besoin... J'ai besoin que vous me punissiez. Oh! Mais c'est ma journée! Je me souviens encore quand je pouvais bouger, des sourires que mes actions pouvaient créer. Désormais, je n'ai plus rien. Je contemple les larmes de mes prochains sans pouvoir les essuyer. Je vois les blessés sans pouvoir les soigner. Pourrais-je un jour reprendre le contrôle de mon corps? Être actrice de ma vie? J'aimerais tant briser la malédiction que m'a infligée le scolopendre, l'Elphébor, celui que je considérais autrefois comme mon ami. Aujourd'hui, les habitants des limbes sont possédés par une terrifiante folie. Bravo, Charlie.
Tu as réalisé ton rêve. Ce que je ne comprends pas, c'est que je ne sois pas à tes côtés. Je peux t'aider, je peux t'aider, je peux t'aider, je peux t'aider. Some space, would you? Oh. Yes, I did it! Tu vas faire quoi? I'm gonna kill the boss at this, juste de prison. You know, he works for Proteus. I don't care about that. I just can't stand liars. Good luck. Oh, thanks. What about you? What are you gonna do? I think I'm gonna search my father. Oh, okay. You know what, Joshua? He's probably just around. Not this one. Dios a father. Okay, well, have fun. Toi aussi. J'adore jouer avec les morts. Mazette, je vous dérange? Vous voulez que je le tue? Oh, mollo, tonton, hein. Je veux juste discuter avec maman. Ou papa, je sais plus très bien. Promis, sur mon honneur de gentleman, je ne vais rien faire. Laisse-nous. Vous êtes sûr? T'inquiète pas. Je peux me débrouiller tout seul. N'empêche, entre toi, mon père, mon oncle, ma sœur et moi, on forme vraiment une famille de dépravés. Je vais te crever.
Wow, c'est pas une manière de traiter sa progéniture. Tu n'es qu'un... Un quoi? Un quoi? Tu m'as abandonné. Abandonné. Pourquoi? Parce que tu me rappelles un corps qui n'est pas le mien. Waouh! Et c'est pour ça que tu vas demander à Morgane de nous abandonner, Abigail et moi, dans la forêt? Bonne idée. Ridicule. Je vais vous tuer à la naissance. Tu sais que c'est pas possible. Sinon je serais pas devant toi. Au fait, tu sais qui nous a élevés, Abigail et moi? Curtis. Bingo! Tu sais à quel point ce mec m'a remué le cerveau? Non mais regarde-moi, je suis ton fils, mais je suis sa création. Alors je pense que tu peux m'accorder une faveur. Que veux-tu? Être là lorsque tu détruiras les limbes. Je veux être le premier témoin de ton mariage avec le chaos. Et Joshua? Ne me parle pas de lui, cet enfant de cœur peut crever. D'ailleurs, j'aimerais bien être là lorsque tu vas le décapiter. Tu as hérité de ma haine. C'est vrai que c'est pas faux. J'accepte ta présence. Ça mérite un câlin. Tu me touches, je te tue. Ah, ok. Je ne sais pas pourquoi je ne suis pas atteint par ce virus démoniaque. Peut-être m'as-tu épargné. Mais comment pourrais-je te pardonner de m'avoir laissé seul? Je t'ai accepté comme tu es, et voilà comment tu me remercies. En m'abandonnant à la merci de tes bouffons sans âme. Charlie, viens me chercher, s'il te plaît. Ah. D'après les infos que m'a donné le mime, leur maître Zach se trouverait dans cet endroit. D'accord. C'est un peu large, hein. J'ai scanné son cerveau et il m'a dit que... Waouh, temps mort. Rembobine. T'as dit scanner les cerveaux? Tu peux scanner les cerveaux. Et tu sors avec ma fille? Ah non, monsieur, je ne crois pas. T'es stupide, mec. Oh, tu me parles pas comme ça. Ok, on peut en revenir au mime. Je serai un jour ton beau-père. On en revient au mime. Ne crois pas que tu vas t'en sortir comme ça, jeune homme. Il m'a dit qu'on devait trouver un arbre qui ressemble à ça. Ok, et maintenant faut... Non mais ok. Vas-y. Va-t'en sans me donner plus d'explications. Vas-y. Mon gendre, mesdames et messieurs, Silver Kennedy. Pourquoi faut-il une raison à tout? Ne peux-tu pas comprendre que j'aime semer la folie comme l'araignée aime dévorer sa proie? C'est dans ma nature, je suis innocente. T'es juste une folle qui se prend pour une déesse millénaire. Mais je suis la folie millénaire. Oh, inutile d'essayer de te défouler sur moi avec ton pauvre petit papa. À propos de ça... Oh, il vient de crever. Une certaine Zéva lui a enfoncé un fire tube dans le ventre. Bleh. Papa? Pourquoi ne m'as-tu pas pardonné? Moi, ce que je voulais, c'est être là pour toi. Tu as rejeté mon amour et je suis mort seul. Je te hais! Qu'est-ce que j'ai été stupide de vouloir te protéger du monde? J'aurais dû comprendre que c'est le monde qui doit être protégé de toi. Je suis bien content que ta mère ne soit pas dans les limbes. Elle aurait honte de voir ce que sa fille est devenue. Arrête! As-tu arrêté de me détester? De ne pas m'écouter? Non, tu n'en faisais qu'à ta tête car tu es une sale gamine égoïste. Tu es insignifiante. La déesse de la folie, Kemet Tensen, est née de la souffrance d'une personne qui m'était chère.
On partageait tant de belles choses, elle et moi. Puis tout a été anéanti par la guerre et les actes perfides des humains. Les esprits de mes précieux amis ont sombré dans l'obscurité. Et tout ce que je peux faire, c'est me souvenir des jours heureux, des partages de tendresse et de bonté. Tant que je pourrai penser, ces moments ne sombreront jamais dans le néant. Tu vois l'ordre et la logique sont barbants et prise de tête, c'est tellement plus magique de jouer les troubles fêtes. Je retourne ton cerveau, tout déraille et perd son sens. Embrasse le chaos et transcende l'existence. Au fond de toi, tu n'en voulais pas, mais tu n'as vraiment pas le choix. J'ai touché du doigt ce grain qui germait en toi. Ne t'inquiète pas, plonge bien sombre avec moi. Ce délire est dément, l'illogisme est maître mot. Reste à contre-temps sans te soucier du tempo. Par en vrille, bas des ailes, tout échappe, tu tombes en transe. La folie t'appelle, entre à pieds joints dans la danse. Addiction, dépression, arrachage, mutilation. Agonie, phobie, envie suicidaire, boulimie. Amnésie, hystérie, anorexie, ataxie, mythomanie, coma, paraphilie, paranoïa. mélancolie, obsession, hypocondrie, commotion. Dysphorie, électrochoc, mort cérébrale et burn-out. Bipolarité, syncope, masochisme, psychotrope. Cannibalisme, aversion, sadisme, hallucination. Et c'est magnifique! Entends-tu les kémécrous? Plonge à sombrer avec moi. Une petite voix qui résonne au fond de toi. Je n'en voulais pas, mais je n'avais pas le choix. J'ai touché du doigt ce grain qui germait en toi. Crois-moi, n'élude pas, plonge viens sombrer avec moi. Cette petite voix qui murmure au fond de toi. Tu n'écoutais pas, moi je suis venue pour ça. Je fais remonter ce grain qui a bien germé et tu es à point. Lâche ton esprit hystérien. Dépression, arrachage, mutilation. Agonie, phobie, envie suicidaire, boulimie. Amnésie, hystérie, anorexie, ataxie. Mythomanie, coma, paraphilie, paranoïa. Mélancolie, obsession, hypocondrie, commotion. Dysphorie, électrochoc, mort cérébrale et burn-out. Bipolarité, syncope, masochisme, psychotrope. Cannibalisme, aversion, sadisme, hallucination. Combinaison infinie. Plus vous êtes fou, plus je ris. Tant de possibilités pour jouer au plus cinglé. C'est quand tu perds la tête qu'on commence à faire la fête. As-tu fait ton testament? Le départ est imminent. Mère? Ne m'appelle pas comme ça. Tu préfères que je t'appelle papa? Je préfère que tu te taises. Au fait, comment ça avance la grossesse? Wow, des hormones sont déchaînées à ce que je vois. Tais-toi. Tu ne peux nier notre connexion. Serait et moi, on fait une free party dans ton utérus. Arrête! Quoi, arrête? T'es dans le déni total, mon pauvre. Il faut assumer ta partie de jambes en l'air avec papa et accepter ta progéniture. Jamais. Ni homme ni femme, pas vrai? T'inquiète pas. Je connais ta nature. Et je l'accepte. Ça va te paraître étrange, mais
Je suis fier que tu sois mon géniteur. Tu te laisses pas marcher dessus et t'exhibes fièrement ce que tu es. Cette haine que tu dégages est simplement merveilleuse. Et elle me donne de l'espoir. De l'espoir pour quoi? Qu'une seule personne peut faire la différence. Sais-tu pourquoi je te soutiens dans ta quête de détruire les limbes? Bon, à part la partie fun. C'est parce que je me sens vide. J'ai jamais ressenti ce que les gens appellent l'amour ou la gentillesse. C'est pourquoi je me suis toujours considéré comme un monstre. Mais avec toi, je me sens normal. Je peux pas savoir à quel point c'est agréable. Peut-être ai-je parlé trop vite. Je sens que mon esprit brûle. J'ai l'impression que quelque chose de sombre m'appelle. Je me sens de moins en moins humain. Dans les limbes du paradoxe, on est tous un peu bizarres et un peu pâles. On manque de vitamine D, mais notre sang circule toujours. Mazette, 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 Mazette. J'ai trouvé l'arbre avant Silver. Ha ha. La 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 la. Et je fais quoi maintenant? C'est pas très normal ça. Je dirais même que c'est pas. Oui. Enfin libre. Je me sens absolument revigoré. Qu'est-ce que c'est agréable de retrouver cette enveloppe. Elle m'a tant manqué. Le corps de Zach a été détruit par cet abruti de cyborg, mais c'est pas plus mal après tout. Est-ce que tu réalises ce que ça veut dire? J'ai hérité de tes pouvoirs, de tes poils pubiens, de ton triangle du Troisième Reich. Mais il manque quelque chose. Oui. En effet. Je suis désolé de te faire ça, mon ami. Mais... les limbes sont trop petites pour deux Joshua. Oh non! Non! Arigato, Joshua-kun. Bon, qu'allons-nous faire maintenant? Joshua? Oui, Silver? Pourquoi tu fais cette tête? Oh!
Tu cherches l'autre Joshua? Il est là. Hein? Désolé mon vieux. Je crains que le Joshua que tu connaissais est désormais en voie d'extinction. Mais c'est pas grave. Tu gagnes au change. Ouh. Comme je te disais, j'ai arraché la cicatrice de vie de Monsieur Parker. Et si tu ne recolles pas d'ici 30 minutes? Ou 20? Ou 15? Ou alors des secondes? Je sais plus. Mais si tu ne le sauves pas rapidement, Silver, il ne restera qu'un Joshua. Et ça sera pas celui que tu préfères. L'horloge tourne, Monsieur Kennedy. Bye bye. Oh, pauvre Silver. Tu es. Plus de maman, plus de petit frère. Ouh. Tu n'es pas parvenu à protéger Abigail et tu ne sauveras pas Joshua. Culpabilité. Tu t'es moqué de la mort de Sarah. Maintenant tu comprends ce que ça fait de ressentir la mort d'un être cher. Tu mérites de mourir détesté. Comment vas-tu? Je repense au rêve que j'ai fait la nuit dernière. J'étais sur un cheval et un sentiment de tristesse m'accompagnait. Mon esprit remettait en question tout ce que j'avais entrepris dans ce monde. Et tout ce que je désirais était une existence où ma douleur ne serait que fantôme. Mais peu importe où j'allais, je pouvais sentir un poids sur mon cœur. Les mots et les actes cruels me déchiraient de l'intérieur. Et j'observais ce cheval entouré par les mouches. Comme moi, il pourrissait de l'intérieur. Nous étions deux morts-vivants condamnés à parcourir ce monde, en laissant derrière nous tristesse et désolation. Et cela ne me faisait rien. Plus rien ne pouvait m'atteindre. Les gens hurlaient et je ne ressentais rien. Tout ce dont je rêvais, c'était l'arrivée du silence absolu. Tu connais Curtis? L'homme de l'ombre. Celui qui a envoyé les anges de la justice me torturer. Ouais, il est amoureux de Joshua. Désolé. Il est... Mon parrain. L'homme qui nous a élevés, ma sœur et moi, alors que tu nous as abandonnés dans la forêt. Ça devrait pas tarder à arriver, donc... Curtis me parlait souvent de l'océan. Il me disait que je vivrais des aventures dans un monde où les rêves deviennent réalité. La déception doit être grande. Tu plaisantes? J'ai jamais été aussi heureux. J'ai rencontré mes parents et je suis devenu le borgne au royaume des aveugles. Plus maintenant. Pardon? Cette folie collective à laquelle tu as contribué, elle nous a tous libérés. Comparé à moi, tu es maintenant saint d'esprit. N'est-ce pas étrange? Oh, je voyais pas ça comme ça. Mais c'est pas de ma faute. C'est celle d'Edward. Edward?
Bah oui, le démon qui a contaminé Joshua. Vois-tu, Curtis m'enfermait régulièrement dans une pièce sans fenêtre ni lumière. Et dans les ténèbres, le fantôme d'un tueur venait me rendre visite. Il me décrivait avec une extrême précision l'expression de ses victimes. Et c'est vrai que, durant ma puberté, il m'a appris à voir ma sœur autrement. Tu es fier de toi? Mais bien sûr! Ne vois-tu pas que la folie libère? Si. Ah. Fou est quelque chose de vraiment magnifique quand tu t'y connais pas mal en mégalomanie. Être fou est quelque chose de vraiment très splendide quand tu t'y connais en hôpital psychiatrique. Pathétique et euphorique, ils sont nazes et sensibles. Ces gars sont trop normaux et ça me rend dingue. Ils s'embrassent comme des hippos, popotables, ridicule, wistiti, vous me faites rire. Désespoir, qu'est-ce qu'on se poile, sale normale, pitoyable. Je sens qu'on va devenir des petites salopettes. Maintenant je deviens fou, un peu fou, beaucoup fou. Mais c'est pas vraiment bien grave quand t'assures comme moi. Je me sens électrique, je me prépare à semer une totale zizanie. Laissez-moi vous exalter, palpiter, éventrer. Mon petit doigt me dit qu'on va bien s'amuser. Bla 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 bla. Être fou est quelque chose de vraiment magnifique quand tu t'y connais pas mal en mégalomanie. Être fou est quelque chose de vraiment très splendide quand tu t'y connais en hôpital psychiatrique. Je suis fier de toi, mon fils. Ces images... Elles veulent pas partir. Apprends à les aimer alors. Mais c'était... Agréable.
Tu le sais au fond de toi, toutes ces choses que je te faisais, tu les aimais. Si tu dis, c'est que ça doit être vrai. Regardez-nous. Notre famille est enfin complète. Mais Joshua? Lui, il est ni une bonne mère, ni un bon père. Proteus et Edward, voilà nos vrais parents. Mais je comprends pas. Si l'esprit d'Edward n'avait jamais contaminé le corps de Joshua, nous ne serions pas nés. C'est vrai? Mais ne vois-tu pas, sœurette? Edward est en chacun d'entre nous. Comme avec Joshua, il fusionne avec les parts sombres de notre esprit. Toutes nos déviances peuvent être libérées. Les limites que nous imposent les sociétés des Odins seront franchies. Grâce à Edward, Curtis et l'Elphébor, les chats pourront enfin devenir ce qu'ils sont censés être. Tu es très fort, je te l'accorde. Mais je ne crains que je ne pourrais t'affronter tel que je suis. Dans cet état, je suis faible. Heureusement pour moi, j'ai fait un pacte avec l'Elphébor. C'est complètement dingue ce truc, non? Qu'est-ce que tu dirais si je trichais un petit peu? Et là, tu te demandes, mais de quoi parle-t-il? Il n'y a pas que Proteus qui se transforme. Allez, l'Elphébor! Qu'est-ce que t'attends? Transforme-moi! Bon bah ça a loupé. Tant pis. Tu vas être aux premières loges de la naissance d'un pied. Ok, je n'ai plus le choix.
Au revoir, Silver. J'ai eu une enfance plutôt difficile. Je vais t'anéantir, espèce de pauvre victime. Tu crois que j'ai peur de toi? J'ai peur de personne. Ah non. Pas comme ça. Je ne suis pas une victime. Je ne suis pas une victime. Tu m'entends, Silver? Je ne suis pas une victime. Viens te battre. Ne comprenez-vous donc pas ce que j'ai essayé d'accomplir? Tout ce que je voulais, c'était un monde où la haine n'existerait plus, où la mort ne serait plus effrayante. Je voulais créer du bonheur. Ne comprenez-vous pas qu'il y a de l'amour dans la folie? Il y a de la beauté dans l'absurde. Pourquoi personne ne voit ce que je vois? Pourquoi personne ne comprend ce que je comprends? Cette existence est si cruelle. J'ai gardé le meilleur pour la fin. Vraiment délicieux. L'elfe est mort. J'ai besoin de ton aide, s'il te plaît.
Ah ouais. Tu m'abandonnes totalement alors. C'est comme ça. Super. J'ai toujours rêvé d'une mort absurde. Oh, c'est vrai. Je peux me téléporter. La mort est belle. Une prison de lumière. La liberté des ombres. Le néant absolu. Ah. Je la sens. Qui brûle la peau. Et maintenant... Tout ira bien, Edward. On se retrouve bientôt. Douce folie. Toi. Ta faute, hein, Capin. Charlie.
Merci. Va-t'en. Quoi? Ou tu te barres ou je te tue. Mais je suis ton enfant. Comme l'était ton frère. Si tu veux pas terminer comme lui, je te conseille de partir. Mais je pensais qu'on pouvait apprendre à se connaître. Pars! Il ne ment pas, tu sais. Il t'aime lui aussi. Ça va mieux, gars? Grave. Je me sens... Sérieusement? Silver, bouge pas. Reste comme ça, c'est bien, c'est bien. Ok. Silver. Allez, lève-toi. Attends. Il faut lui laisser la semence de couler sur mon front pour que la cicatrice se colle. Ok? Attends. Ok. Ah, plus jamais. Oh, le bad trip. Oh, Silver. Silver. Ah, attends. Mec. T'es mon gendre. Ah ouais. Ah non, c'est vraiment chelou. Ça a dû te perturber de me tuer. Non, moi j'ai bien aimé. T'es vraiment un gendre nul. Oh, mince alors, j'ai l'impression qu'on a cassé Eve. Va la chercher. Vous... Va la chercher.
Bon. Eva est encore sous le choc. J'espère qu'elle s'en remettra. Ça va, toi? Tu m'as pas raconté ce qui t'est arrivé? Charlie, il est... Abby? Proteus m'a sauvée. Charlie, il a failli me... Je suis censée être heureuse maintenant. Non. Personne te demande de l'être. Tu sais, c'était pas un gentil monstre, papa. Mais c'était mon frère. On a grandi ensemble. On a été élevés ensemble. Je peux pas dire que je l'aimais, mais Je comprends. je sais pas quoi dire. Parfois les mots suffisent pas. Charlie était mon fils. Je suis même pas sûr si je l'aimais. Parfois je regrette, tu sais. J'aurais voulu être là pour vous élever, pour prendre soin de vous. Cette existence n'a pas été facile. Et... Tu dois pas lui en vouloir, papa. à Charlie. Non, à Proteus. Il pouvait pas nous garder. Mais il pouvait pas non plus nous donner à toi. Tu comprends? Je crois. Tu te souviens? Peu de temps après qu'on se soit rencontrés, ce que tu m'as dit? Tu voulais en savoir plus sur moi, sur comment j'avais été élevée et sur oncle Curtis. Et tu m'as répondu que tu voulais oublier cette période de ton existence. T'avais l'impression d'avoir vécu dans une brume. Papa, ça va? C'est juste que j'ai la sensation d'avoir toujours vécu dans ce brouillard. Laisse-moi te sortir du brouillard. Je vais te guider, moi. Je mérite pas une fille comme toi. On a tous nos défauts. L'important, c'est de trouver des gens qui nous aiment pour nos imperfections. Papa? Bien. Qu'est-ce que tu fais? Je prie. Tu pries? Mais t'y crois, toi, au parmesan? Quoi? Le parmesan. Là où vont les jambons. Je crois que le mot que tu cherches, c'est... para... Ah, le paradis! Et pour répondre à ta question... non. Je suis trop cynique pour y croire. Alors pourquoi tu fais ça? Parfois, y a pas besoin de raison. Je connais ce regard. Autrefois, tes yeux reflétaient l'innocence. Maintenant, je ne vois que la mort. Mais je sens également une flamme en toi.
Tu vas prendre ta revanche sur ce monde qui t'a arraché ce que tu aimais. Ton cœur ne bat plus au même rythme que ceux qui t'entourent. Désormais tu es comme moi. Et c'est pour ça que je t'ai faite prisonnière. Pas seulement parce que tu es la fille du chef de la juste prison. Eve, sais-tu pourquoi je t'ai fait venir ? J'ai besoin de toi. Ma biologie est aussi complexe que mon esprit. Ce corps actuel me fait souffrir. À vrai dire, tous les corps me font souffrir. Mais le tien, jeune fille, me permettra d'être une machine qui pourra expulser les horreurs qui habitent mon ventre. J'allais la demander en mariage. Pardon ? Après notre mission, j'allais lui proposer. J'avais appris par cœur les mots. J'ai toujours été seule, mais pas avec elle. Là où nous allons, la solitude n'existera plus.